Aphrangsi pini pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum songklep raprap, chesong raprap akorte atum ahin pen nangtum aphan ning aklongsi pen kachoro kado pajiriklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kado pajiriklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong tonglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sot plot pu labangso alo theklong pulo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate sohi pilo. La labangso expulsion mate sot plot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahokpet abangke. He non long ke social media akai ko pasang lo problem pen lo. La sot plot pen, nang sot plot pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe ka sitame rat aphan paklang longlo putangte, laso angbong kachemai akenangsot dotong. Rat atum kopusonsi kematha ma, kopusonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achetai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok aphan mephun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen ninit amal angbong pen abangke lam keklang theklo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulotangte la-an alam ke pangrum ne dei rat. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulotangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alang kumari sangho pen lam nangkevoi dolang pute nelitum ahin pen voithuji. Setame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam pudamdelo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulotangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pen dolo. MLA election jutdet pen lam abek vok kadok pirthe pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkok si itum klem rapet nangpo angthek abangke chikapranglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklang. Labang iri chot chom, ining sing hin si klem nang. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachibu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahai hui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala heno khei huturlo lapen song huturlo pusi laso arni ta ningjedak. Patheni abang iklardak. Laso aphi kopilo nang mana abang ke irui ingthang chit. Laso ning isi klem nang pu ke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arju pen kalidet pulo hai, aning aklong pen kalidet pulo hai. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke Hamren a-constituency arlo abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke deng tungte, lapen anparta me Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahai hui alam si Hamren arlo ke parklok bok. Ai pisun na pisun tuklo ajak atum abang ke. Pen la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlang si non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke deng tungte pu kosonsi laso press conference ke piatlo. Rat achatai along. Mate laso press conference, party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma. Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma. Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut chok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma. Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting rong. Te neli kipu angtung abang ke laso press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo. Akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum kre-sirkep arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chekhinde nangji-lo pu alam klar-elo ke ante. Pi apotlo itum lason klangthurok ke pu laso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedamdun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak lak, song angbong chekak kachekhinde, song angbong kengchar theng lason padoji thelak lak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningjedak nangji. Ning ingsamsi pulotangte laso arni pasi ningje dak nangji. Kopi aphan itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot thuthu do ke. Lasi neli pu heta puelo. Ha 2022 alam pen pudam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen pu pusi lapuson nang le mansu detlo. Laso answer komatlo pi puke. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pitho pakchok ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke District a President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin kehang kong abang lo kente. Non kopi apotlo te song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu kente West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulotangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulotangte lake akehai J I Kathar amatsi lake akan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ki nangpeklanglo. Lasi expulsion mate sortoji pulotangte amethang ke sorto nanglang aphansi. Athe alanglisi karkan kente. Lahai alam keklangrok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abang si labangso asong pen nangsorpo. Pi apotlo, song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorpo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thuju abang ke hala ke ne choklo abang ke. Pini apap chilin si nangtok. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulotangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorpo lo ke di. Neli kachesong kache talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alu nangpipitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdundet apotsi sorpo lo. Laisi lo. Te, la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam, rat achatai along ingthudak amat, monit pamang huphrong ke lake apap ko-an helo te lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron pen kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo, ave dak ke. Neliphan an vet dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lin detnoi. Komatlo chokche ke? Inut abang ke kachesong along kedun, inut abang ke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achar theng alam rat along nangkangthudak. Alam aputhak la apap lin detnoi, rat le lin detnoi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum sai detnoi. Jongsi J I Kathar ke hai bang lason party among chekhamkhe alam rat achatai along kevan, kola si chokche pute nanglitum sai detnoi. Rat arideng si lake, patai kok. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangkok pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Kerem tang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo seta kehai nangji anatthu kali, aphi ong nangkon ong, aphi ong nangkon ong, non abang ke inut aphan expel plot, inut aphan sor plot, lasonsi non abang ke chiru-etlo. Si non abang ke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum aphan abang ke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anpar ke nanglitum kesang dam ningje adim kachesong achatai abang ke nelitum ahin pen paklangpo, mate kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abang ke asong amen lapu helo. Achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongje lang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen itum along kangvai tang hini kethom dolo. Itum achatai hini kethom kangvai tang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum chatai abang kimpo. Lapen non laso chatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethim me ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso chatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethek kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klemrap-et atum aphan sor plot tang ho. Komatne aphan ke BJP, RSS pu koi, Bongo Sena pu koi long amat ha aphi ong aning pa-oi ong amat ha sor plot beng doi plot pu abang keklem lelo. Nelitum ahin pen a politics ke lam pen lo. Kachiningri a politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetongdun nangji pu akachiningri a politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a politics abang si nelitum ahin pen abang ke klempo. Lapen ahok pen akangsai piji, komatne kechoksi kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahok pen akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abang ke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke di, lasi non pen ta than piklar dakpo, mo labangso chatai along pen komatne abang ke neli pen nangchepamepiklo pusi hala aphan si ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno dak pusi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ethe alam abang ke rat ingvailo te laphan lo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, halahelo, song along a leader lo. Ason kaprek nelitum lang. Komatne ape ri langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abang ke lahai chilin si atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem klem nangsi ke, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo itum ahin pen non ephan keklemji abang. Lasi itum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo. Non pherangke korte atum pen karjuji alam ke dolang kote ne. Lamthe si nang-arju-iklang. Amo nangli pulo. Neli ketheklong alam hedi. Non kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon kelong ta dolang mati di aphar dolang neli theklong pen. Aphar ke phar dam neli lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu kamatha do pu asonte. Do pu asonte, det longri aphan kachesong atum along ke kham khei dunde detji pu. Hobor si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning duk detji. Be mathai pulo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sang atum sang oi. Sita nelitum ke lak pi ba matha lai klem dek. Bo bang, bo bang. Pulo tangte, rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, bo an ma kenangji abang ke, hala an abang ke, ledamde chetnang pusi neli puji. Dono ami pen pu ali do, athe ledamde chetnang. Athe nanglitum abang ke, rat aning ke-oi pen anparte, nanglitum la methang kamatha tang alam si lasi kelang pusi. Nangtum sor pon pen te. Rat aning ke-oi ke lake, pe-oi nang. Tang nelitum pima matha tang lasi dok thepji pusi nangtum matha rong pen te. Lasi, det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen Central Committee abang nelitum kachingmai patep te lang. Lapen nelitum chatai ta patang ke dalang. Osi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam lason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam mang klardaklo. Ongdung atum abang ke haladak le dosi do pakejoi. Athe keklem kedam hala aning aning tai pen aning aklong pen ajakong ke avelo. Athe aning samse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai aklong chechar thailo. Amatsi non abang ke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abang ke dak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang neli than dak theklo. Lapen anparta me monit atum ahin pen ning kethe paklang pon thek. Lapen alangtum akhithir atum paklang pon thek pulo tangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo.